Mae Focus Wales yn gwyl gerdd a chynhadlaeth sy'n digwydd yn Wrexham. Mae yna dros 100 o bandiau chwarae mewn lot o lleoliadau wahanol. Ac mae yna chynhadledd efo lot o cyfranwyr o'r diwydiant cerddoriaeth sy'n dod lawr am y penwythnos. Hwn di'r trydydd gwyl Focus Wales da ni wedi wneud. Dwi wedi dechrau nôl yn 2011 efo 2 lleoliad yn Wrexham dros 2 ddiwrnod. Ac efo ni rhywbeth yn agos o 700 o bobl wedi gwylio'r band. A mae hwn wedi tyfu dros y 2 flwyddyn dwytha. So 2012 oedd y cynulleidfa wedi dyblo, mwy na dyblo i ddweud y gwir. A da ni'n gobeithio cael tua 3,000 o ymwelwyr i'r gwyl leni, gobeithio. Jyst 2 ohonyn ni sy'n gweithio trwy'r amser. Mae gen i lot o help, so pan dwi wedi dod yn agos at yr wyl kind of thing, mae yna dros 60 o gwyddorolwyr yn gweithio efo ni. Rhan fwyaf yn myfyrwyr yn stwff, sy'n eisiau dipyn bach o profiad gweithio gyda digwyddiadau neu gweithio mewn cerddoriaeth. Oedd proses o dewis y bandiau eleni, o'n i eisiau mynd am line-up eclectic, i ddweud y gwir, so fel ydych chi'n gallu gweld fel yma. So, dyn ni mor lwcus i cael y cyfle i roi Charlotte Church ymlaen, Lenny hefyd. Wrth gwrs, mae gennych hi 2 record newydd allan. Mam Without Country oedd yna band o'n i eisiau rhoi ymlaen, wel, ers ni ddechrau, really. So, eto mae hwnna'n un dyn ni'n edrych ymlaen at. So, falle bod pawb ddim mor gyfarwydd efo Michael Ruther. Oedd o'n band dylanwadol iawn o'r 70au enw Noi. Ond dyn ni wedi cael siawns eitha unique i roi fel ymlaen. Yn ogystal â'r gigs i gyd, mae yna hefyd 2 ddiwrnod o cenedlaethau yn digwydd yn canolfan Catrin Finch sy'n rhan o Prifysgol Glyndŵr. Mae Gitta Price o'r band Gulp ac hefyd o Super Furry Animals bydd o yn siarad ac hefyd Rhys o Recorded Pesky. O gyd o'r bandiau sy'n chwarae eleni, mae dros hanner yn dod o Cymru a dwi'n meddwl just about hanner o'r ffigwr yna ydy bandiau sy'n canu Cymraeg. Bydd Guy Toms yn chwarae yn yr 7 seren. Gen i Cowboys Rws Botynnog hefyd yn chwarae yna ar y nos Sadwrn. Bydd Tsunami a Candelas ar y nos Iau. Dwi'n meddwl y peth pwysig da ni'n trio wneud ydy dod i gyd o'r sîn cerddoriaeth Cymru fewn i un lle. So mae'r bandiau sy'n canu Cymraeg yn chwarae'n ochr wrth ochr efo'r bandiau o Cymru sy'n canu Saesneg neu mewn bynnag iaith. Ac hefyd efo'r bandiau tramor, so mae pawb i gyd mewn yr un pot.